jari-jari terjaga, terutama kepada mantan-mantan, teman-teman sekolah dulu, khawatir belum move on. Reuni alumni. Ya, merè, merè. Sala bâdâ reuni alumni bânnya' merè, Pak. Nambah juga. Awa, tidak, anu, keluar, tidak kesampaian, wah. Akhirnya ngone, romone, anak. Sènga', sènga', ngastè. Siap? Kènè sarè sè lakè' wa sè nyarè pèssè. Ghun ta' biru. Dua gendha'. Oh, apa lagi, wa? Dek temu potong, nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, para guru ngaji, para tokoh agama, dan juga tokoh masyarakat sè akompol è pasemowan molja malem arè samangkèn, sè sadhâjâna malar moghâ kèngènga parlindhungan dâri Allah. Malar moghâ èpalanjhângnga omor è dâlem ta'at dâ' ka Allah bân cinta dâ' ka Rasulullah. Sè abdhina amolja'aghi Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon. Jhughânan sè abdhina amolja'aghi Bapak Asmat sareng Ibu Sus sakaluwarga. Sè kalerressan malem arè samangkèn mabâdâ acara walimatul aqiqah dâri nanda tercinta Aufa Fitria. Sè abdhina jhughân hormati para hadirin hadirat, muslimin muslimat, rahimakumullah wa as'adakumullah. Sabbhân-sabbhân bhâji sè lahir ka alam dhunnya, ka'dinto para rabu lahir soccè bân èparèngè perangkat-perangkat, alat-alat kaangghuy dhâddhi orèng sè bisa ajâgâ kasoccèyan. Kita paham bahwa kaulâ ajunan nalèkana lahèr ka alam dhunnya, ka'dinto para rabu è bâktona bhâji kita kosong. Sè bâdâ è ka'dinto sadhâjâna perangkat sè èparèngaghi sareng Allah ka'dinto kosong. Sèngghâ è dâlem Al-Qur'an jelas Allah adhâbu, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun." Shadaqallahul azim. Allah mengeluarkan kalian itu dari perut ibu kalian. La ta'lamuna syai'a. Kalian tidak mengetahui apa-apa. Tapi Allah menjadikan pendengaran, menjadikan mata, hati, la'allakum tasykurun, supaya kalian bisa bersyukur kepada Allah. Sè èkamaksod bhâji' èparèngè kopèng, parèngè mata, èparèngè atè, ka'dinto asokkor, napa cokop kalabân alhamdulillah? Tidak. Kenapa? Karena kopèng, mata, atè ka'dinto harus difungsikan sebagaimana fungsi aslinya sesuai dengan koridor jhâlânèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila tidak, maka akan berakibat fatal. Apa fatalnya? Ètono neng naraka jahannam. Na'udzubillahi min dzalik. Dâri jhâuwâ kèya. Sehingga dalam Al-Qur'an, sèra sè maso' ka naraka jahannam? "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am bal hum adhal. Ulaika humul ghafilun." Aku sediakan memang, sudah Aku rencanakan, dhâbuna Allah. Neraka jahannam itu Aku ciptakan, sebagian besar yang masuk itu dari kelompok jin dan manusia. Jadi sebagian besar sè ngarè. Jadi sè maso' ka naraka nèka bânnya'an tèmbhâng sè maso' ka sowarghâ. Malar moghâ sampèyan dâri sè maso' ka sowarghâ. Malar moghâ maso' ka kelompok kecil, tidak kelompok besar. Makanya mon Sayyidina Umar, "Allahumma ja'alni minal qalil." Jadikan aku dari kelompok kecil. Karena sè sakonè' ka'dinto sè salamet. Amin. Jhâ' bur-lebur ka katsir. Jhâ' bur-lebur ka katsir. Karena katsir ka'dinto bânnya' sè ta' salamet. Orèng sè lebur asokkor ka'dinto sakonè'. "Wa qalilum min ibadiyasy syakur." Sakonè' dâri tang kabulâ-kabulâ sè asokkor. Dhâddhi pokokna sè sakonè' la lebur. Bânnya'-bânnya' ghâllu, mangkè pidato bânnya' ghâllu. Ngapa sorèng ya bânnya'. Mangkè pidato ta' patè kosong. Lah mon nga' nèka seddheng. Bânnya' èngghi ta' patè bânnya', sakonè' èngghi ta' patè sakonè'. Berkonsentrasi. Nah, pidato ro ilmiah. Dhâddhi mon ghi' bânnya'na ka'dinto para rabu, ghi' pakon aghâjâ' malolo. Polana sè bâbâ kadhâng ajhâlân, molè, maso', mellè pentol, maso', keluar. Mon sènèngan, alhamdulillah. Cè' tinggi. Malar moghâ dâri ta' ojhâna. Bagian tokang sarang siap siaga. Jadi, menang. Ini kalau bagi-bagi Nabi Jibril sebab. Ini. Aku memang sengaja sediakan. Sudah Aku rencanakan. Ada ialah orang yang paling banyak masuk ka'dinto ka naraka, kelompok terbesar dari jin, kelompok terbesar dari manusia. Sèra sè maso' nè? "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Andi' atè kèng ta' toman èajhâk mèkkèr. Mèkkèr sèra? Ta' toman èajhâk mèkkèr tandhâ-tandhâ kebesaran Allah. Sè bâdâ ponapa? Mella' pèssè. Tèdung arencana apa sè lagghu' sè èpotèra dâri pèssè. Tapi tidak pernah melihat tanda-tanda keagungan Allah. Jadi, dan mereka juga memiliki mata, tapi tidak dipergunakan sebagaimana mestinya. Andi' mata bânnè pakon ngabâs Al-Qur'an, èpangabâs rang-sabârâng. Ènga'è, gara-gara mata ka'dinto solat ta' khusyuk, Pak. "Wa man taraka fudulan nazar wuffiqa lil khusyu'." Barang siapa yang meninggalkan terlalu melihat banyak, melihat terlalu banyak melihat sesuatu, maka dia itu akan diberi rizki kekuatan untuk khusyuk. Dhâddhi, mon kaulâ bân ajunan rang-rang hoso', termasuk Musleh sè rang-rang hoso', bânnya' bâs-ngabâssaghi. Dâruwa, Won. Biasa, Won. Bilâ la kadhung ngabâs, pas cekka' ompama. Iyâ, ghâruwa, Won. Bhender? Jhâ' makè meddhem jân maso'. Bilâ meddhem jân dodot. Dodot, Bang, bilâ meddhem. Èngghi, na? Ah, bânnè hoso', moso'. Kadhung so' mohoso'a, ghu-lagghu, la pangara awiridda sampè' duha. Nèperghem sampè' nyama tasbih. Nondhu' orèngnga, meddhem orèngnga. Ngèdhâ. Lagi. Punya mata tapi tidak dipergunakan untuk melihat kepada sesuatu yang diridhoi oleh Allah. Habib Umar adhâbu. Habib Ali Al-Jufri juga adhâbu. Tarim. Apa kata beliau? Mengapa banyak orang tidak pernah melihat Rasulullah? Mengapa banyak orang yang tidak pernah melihat Rasulullah walau dalam mimpi? Karena matanya selalu melihat maksiat. Pas ghulâ curiga kèya. Mènabi dhâbuna Habib Umar, karena mata terlalu banyak maksiat sehingga kita tidak, bukan tidak pernah sih, jarang bisa tidak pernah melihat Rasulullah. Mon ghulâ pas curiga, berarti colo' rèya. Ini ya, berarti colo' rèya. Sè bâk ta' patè awirid bân ta' patè maca Qur'an, segghut ghâllu metto bâng-sabâng ara. Anapa? Abhântaan jhubâ'na, oh. Bhender? Bhender? Bâdâ bhânta dan kadhâng ètambâi. Sè sakèlan dhâddhi sadeppa'. Sè sadeppa' dhâddhi sakilo. Bhender? Wah, kana tolè dâssa. Dan lakona. Ayo. Dhâddhi kaulâ curiga. Sama juga, Bapak, Ibu. Kata ulama, apa-napa abâ' ma' cè' sengkana sè alako ibadah, berat alako ibadah, karena bhâdhân ka'dinto bensinna jhâ' sakèng mangkèn. Bahan bakar teppa' ka bahan bakar camporan. Dhâddhi messinna segghut rosak. Dhu jhâ' bahan bakar bensin, knalpotna ngebbul. Kan biyasana mon bahan bakar mesin, knalpotna ta' ngebbul. Mon bahan bakar solar, buru ngebbul. Berarti mon la ngebbul, ghârowa berarti bâdâ sè ta' beres. Anapa kaulâ bân ajunan ka'dinto ma' sengka? Karena kaulâ bân ajunan ka'dinto para bapa', para ibu, è dâlem bahan bakar ka'dinto bâdâ camporanna. Camporan apa? Syubhat. Napa polè? Haram, makè nèng sakonè'. Dhi-budhina pasang. Mon jhâjhâk maksiat. Ghâbây. Ah, berarti sè lebur, mon ghâbây ka kalakowan maksiat, berarti è dâlem bâdâ sè ta' beres. Kèng mon sampèyan bâdâ pangajiân ghâl-ghâl ka ka'dinto, sampè' ka ka'dinto makè lesso, berangkat, ghi' buru sè'-rèsè', berangkat sampèyan, berarti è dâlem nèka bhâghus. Kèng mon ghi' kajhubâ' pagghun padâ endâ', berarti ghi' bâdâ camporna. Iyâ, bhâi, itu campor repot. Kèng mon rin ulama sè gho'-bhâghus, sè wali-wali, ghuru ngarana. Ghi' Pertamax turbo, ngara. Turbo. Dhâddhi nalèkana sè gas ngebbher. Enga' sè ngangghuy balapan. Èngghi, jhâ' sakènga solar ngangghuy Pertamina Dex. Langsung, Pak. Ijâ arghâna bellâsân èbu per liter. Mara jhâ' ta' adhâ'âr mon bânnèyan. Kan bagi orang-orang yang hebat-hebat itu punya sinyal. Kita ini sinyalnya kadang hilang. Contoh, contoh. Jadi, sampèyan mènabi bâdâ bhârâng sè meragukan dalam hati. Ngghi? Maka harus pindah kepada sesuatu yang tidak pernah meragukan dalam hati. Jadi, apapun yang meragukan di dalam hati, itu berarti bâdâ sè ta' beres. Neggu' pèssè, ya. Sè napa? Oh, berarti ta' bherrâs. Kèng mon sinyalla tadâ', pèssè apa? Pèssè, pèssè apa? Mangkè pon marèpot, iyâ lebbi la pèssè, pèssè. Èngghi kan? Èngghi. Lah, ka'dinto berarti sinyal la ta' patè bhâdhân. Ay. "ولهم آذان لا يسمعون بها." Mereka itu punya telinga, tapi tidak dipergunakan untuk mendengarkan hal-hal yang baik. Lah, bilâ nga' nèka mon, "أولئك كالأنعام بل هم أضل. أولئك كالأنعام بل هم أضل." Mereka itu bagaikan binatang, bahkan lebih sesat daripada binatang. Naudzubillah min dzalik. Kèng mon ghi' abhâjângan, tan bânnè binatang. Bânnè, lèma bânnè bi' abhâjâng. Lèma bânnè sapè abhâjâng. Mon ghun sapopo bân sapè, iyâ. Bânnè sapopo bân sapè. Termasuk Musa. Akaèl, akaèl, nyedhek. Mella' bhuto jhâjhân, akaèl polè. Kemudian berceledung. Ella sapopo bân sapè. Sapopo. Lho, jhâ' dhâ-dhâ, padâ. Ka Daun padâ toja. Kèng pojhur Musleh panèka mon ka Daun ghi' usaha pessa', mon sapopona, bhunten. Langsung èros-toros petta. Èngghi, kan? Èngghi, padâ endâ'. Kèng ghun Musleh ta' endâ' karebbhâ. Mon endâ' karebbhâ, pas cè' sapè. Kèng Musleh nèka pojhur andi' akal. Alhamdulillah, kalambhiyân. Dhâddhi, mon mokka'an aurat, aro para' padâ bân. Bisa, sapa sè ngoca' jârèya ngoca'? Dhâddhi, mon lebur mokka'an aurat, berarti para' padâ bân. Berarti la cè' sapopona bân. Enga' ngastètè. Manossa ka'dinto haiwan juga, al-insan hayawanun natiq. Manusia itu adalah hewan yang bisa berpikir. Jadi bedanya dengan hewan-hewan yang lain hanya bisa berpikir gitu, paham, ngghi? Jadi kaulâ bân sampèyan mon pèkkèrra ta' èangghuy para rabu berarti la jhâ' hewan, apa? Èngghi. Dhâddhi mon bâdâ orèng ka'dinto para rabu kalakowanna la padâ bân hewan. Ka'dinto musibah. أولئك هم الغافلون. Mereka itu adalah orang yang lupa. Lupa kepada siapa? Lupa daratan, lupa kepada Allah, lupa kepada Rasulullah. Bilâ nga' nèka, orèng apa ka'dinto kalakowanna sudah tidak sesuai bân kriteria syariat, aturan-aturan syariat. Bârâmma ghu lako? Ditunu. Budhun. Orèng kantor yang biasa lebur ka ko' tasè'. Kan èpangghâng bân sampèyan, ngghi. Enga' ghu lako. Jana jhuko'. Ros. Pangghâng ko'. Abhâjâng, tako' èpangghâng ghu lako. Samangghâng ta' abhâjâng. Samangghâng ta' abhâjâng, jana jhuko', awas ghu lako. Potong. Sampèyan sebenarnya harus merasa berterima kasih loh, ka ko' tasè', Bro. Anapa? Karena ko' tasè', Bro, mula lo adu'aaghi orèng sè nyarè èlmo. Orèng adu'aaghi orèng sè morok. Kaulâ mangkèn bân sampèyan, kaulâ morok, sampèyan ngajhi. Nèka èdu'aaghi bân ko' tasè'. Èghuring. Sè adu'aaghi èghuring. Mon èkèr-pèkkèr bâk jahat bâ'-abâ'na tèngghi. Tapè jhâ' rèng nyaman. Apolè bâ' ko' tasè' bâk nèkènè ro kèng duwi ro wae pecek, obu, tompes bân kakè takam. أكلت السمكة حتى رأسها. Aku makan ikan laut. حتى رأسها, sampai ke cicak-cicaknya. Apa sè ta' maso' karè? Ini, Mas. Nasè' maso'. Endui maso'. Aspal maso'. Aspal maso'. Èngghi. Mobil maso' kan. Maso', truk maso'. Makè bâto maso'. Andi' orèng bâto èjhuwâl, wae kakan, tarè maso'. Manossa nèka adalah pemakan segala. Pokon segala nèka nyono. Oh, mon ghun nasè'. Oh, keluar. Nèng è YouTube kan bâdâ sè tokang ngakan. Satalam èghâjhi. Kowe ngapa, Ru? Ghulâ nèngghu, ghulâ masa ongghuwân, wa. Talam rajâ, Ru. Mènènga nèka, nè, sanèka. Au, nèka. Ya Allah. Arèya limusin, rè. Nèka, nèka, lho. Dhâddhi nèka betul-betul elastis. Dhisse'na sapèrèng, mayu. Bhender? Dhisse'na du pèrèng, mayu. Dhisse'na satalam, maso'. Kaju mo bânnya', bâdâ ko sapèn ghânèka. Bânnya'. Maso'. Ma' bisa tèngghi. Itulah uniknya manusia. Dan tak pati ghennanya manusia. Jadi begitu memang manusia itu. Maka oleh karena itu, torè kaulâ bân sampèyan bhuto ngajhi, dhâddhi mator sakalangkong ka Pak Asma, malem arè mangkèn, barokana bâdâ pangajiân, kaulâ bân sampèyan insyaallah bhâkal èpasalamet dâri apoy naraka. Bân malar moghâ termasuk sowarghâ. Gara-gara Pak Asma nèka orèng sè alako maksiat, ambu dâ' satèya. Bâbinè' rè bâsa ghi. Sè biyasa ta' jilbaban, jilbaban. Arè. Ya, sangghuna iyâ malolo è romana. Sè ghellâ' bâdâ sè numpa' sepeda motor ta' ngangghuy kodhung. Bocah ghellâ'. Ongghuwân rèya. Bhender. Ya. Ojhur bâdâ pangajiân, satèya mar-nyamar. Ya. Apa jilbab? Menjadi wanita muslimah. 3 jam. 3 jam jadi wanita muslimah. Lagghu'. Lucu. Gua tanya ka lakè'an, tanya ka lakè'an. Bâdâ bâbinè' panèka sè ta' kodhungan? Wah, èdingngaghi. Oh, jhâ' rèng monè bâdâ, mara angghuy kodhungan. Ojhâng. Mara, mara, mara. Kan bhender berarti. Ojhâng. Bhender. Èdingngaghi, mangkèn la bânnya' sampo sè orèng-orèng sè ngangghuy jilbab. Hijab. Ngangghuy hijab rowa. Kan bâdâ sampona rowa la. Mèlè ta' katombiyân dâ' iyâ rowa. Sia. Monè bâdâ, Pak. Ya torot, mon temmo ko' lagghu'. Ko' ta' ro'-noro'. Ikuti cerita saya berikut ini. Ko' ta' ngambil teman mau ngambil. Kèyaè è Jember bâdâ sè pernah acarèta dan kaulâ mengikuti haflatul imtihan è dhâlemma majhâdhi' dan kaulâ, Kiai Sirajul Munir Abdullah. Alèna apa? Bâdâ sala sèttong kèyaè kèng dan kaulâ cangkolang sè nyebbhudhâ. Polana maso' ka YouTube. Tako' sala. Tako' Michael Togel. È pidatona ka'dinto bâdâ carèta ca'èpon. Bâdâ orèng bâbinè'. Bâdâ orèng bâbinè'. Tahajjud mapan, duhana mapan, Qur'anna ka'dinto hatam malolo. Mala ca'èpon beliau tello arè hatam sakalèyan, tello arè hatam sakalèyan. Berarti saarèna ngabi' bârâmpa juz, Bu? Tello, Bu? 10. Ta' konek. Ngabi' 10 juz, ghi. Dhâddhi sabbhân tello arè hatam sakalèyan. Ka'dinto dhi-budhina pas ècapo' panyakèt. Jhâ' pon dokter ta' kèra abit. Pas awasiat ka bapa'na. Jhâ' nèng paraban kènè', kita andi' lakè. Kaulâ, Pa', mènabi ghu'-lagghu' tolos sobung omor. Qur'an sè bâjâ kaulâ ka'dissa', tolong bâgi padâ pamaso' ka dâlem kobhurân. Kèng ma'lè dhâddhi saksè jhâ' kaulâ segghut ngatammaghi Al-Qur'an. Sobung omor sè bâbinè' panèka. Kemudian, ètanya'aghi dâ' ka para kèyaè, kadhi ponapa kèyaè hokomma mamaso' Qur'an ka dâlem kobhur? Kèyaè samaka', aro. Ma' dhâddhi pamaso' ka dâlem kobhur. Jhâ' rèng mokka' Al-Qur'an lambârân ngangghuy copa, aro. Mon pas sampè' becca'. Aro. Apa polè pamaso' ka dâlem kobhur? Kemudian sudah, tidak dilaksanakan itu wasiat itu karena wasiatnya bertentangan dengan syariat. Ollè tello malem, dâteng mèmpè ka bapa'na bân ka ibu'na, jhâ' pottrana ka'dinto ancor total. Èsèksa bân Allah. Sèksa bân malaèkat. Nangès kalagghu'na polana bapa' amèmpè, ibu' apadâ amèmpè kèya. Dhi-budhina pas dialog berdua, arèya polana ngara Qur'an ta' èpamaso' ka dâlem kobhur. Mayu kalè dhâggi' malem. Bâ' ongghuna ongghu mèmpèna engko' bân bâ'na jârèya. Èkalè, malem, sanèkalè. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa yang terjadi? Ternyata kain kafan ka'dinto ampon salbut, cèthak ka'dinto ampon bellâ'. Ka'dinto ampon salbut ampon. Baru tiga malam, baru empat malam. Salbut ampon. Ancor sè mayyit. Ta' tèghâ, kaloppaè sè nyabâ'â Qur'an. Pas bhendhem polè. Samponna bhendhem polè, lem-malem ternyata diizinkan oleh Allah untuk bisa berdialog dengan anak yang disiksa dalam kubur itu. Ètanya'aghi bân rèng seppo. "Bâ'na arapa, Bhing? Jhâ' rèng bâ'na jârèya ahli ibadah. Qur'an tello arè hatam. Bâ'na tahajjudda bhâghus. Duhana bhâghus. Ghârâ-ghârâ apa, Na', bâ'na ma' pas èsèksa bân Allah?" "Bâ', amalla kaulâ tadâ' sè ètarèma. Pa', Bu', amalla kaulâ tadâ' sè ètarèma." "Ghârâ-ghârâ apa, Bhing?" "Ghârâ-ghârâ kaulâ ta' ngangghuyan kodhung nalèkana odi' ngabdhi." Tako' la. Adâ' monyèna sakalè. Parcajâ, ya, parcajâ. Yang penting kami sudah menyampaikan. Hidayah itu datangnya dari Allah. Kita menyampaikan ada hidayah dari Allah, insya Allah itu orang. Ada hidayah, tak bisa. "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Sesungguhnya dirimu, Muhammad, tidak akan pernah bisa memberikan hidayah kepada orang yang kau cintai, melainkan Allah yang akan memberikan hidayah kepada orang yang Allah kehendaki. Coba ngabar deh, iya. Ada lagi yang bahas dari fakir. Kan gua pun nggak ada. Ya, makanya ini tak ada. Ya, gua laku mau di buku rasa kasih. Hei. Ghundhâ' nèka ghulâ sè trauma, ora ghundhâ' nèka. Lagi, Pak, lagi, Pak, lagi. Halo, adhep kan, kong, ora? Ghun ghulâ mator ka sampèyan. Ghânèka ahli ibadah bhâi ghi' di buku. Jadi, maca Qur'an sè 10, bân tello arè hatam, tello arè hatam, tello arè hatam ghi' èpopo, ghârâ-ghârâ ta' ngangghuyan kodhung. Bârâmma nèng sè ta' tao hatam rèya? Pas bârâmma sè ta' tao hatam? Pas bârâmma sè ta' toman tahajjud? Pas bârâmma sè ta' toman duha? Pas ghi' ta' toman ngangghuyan kodhung. Disebba'. Mayu. Ambil ma' ngoncong. Ma' ta' nyaman ka budi nèka, yâ. Banget. Ngètè' dâ' iyâ, kèya. Bânnè ngètè', norkok. Yâ, masa' ma' bâdâ rèng apidato bârâjâ malon. Padâ muatan sakalè. Jhâ' rèng Nabi Muhammad ka'dinto bân para rabu. Dhâddhi tala duwâ', basyira wa nadhira. Aberri' kabhâr bhâghus bân memberi peringatan. Ghi' bhuru ghânèka peringatan nyaman. Iyâ. Empiyan bilâ hadir ka kanto ghânjhârânna rajâ, aro nyamana aberri' kabhâr bhâghus. Kodhu balance, kodhu seimbang. Mon ta' seimbang, apa? Enteng. Apabila sudah saya sampaikan, dituru' dan tidak dituru', terserah dirimu. Sampèyan bânnè mujahidin ghulâ, bânnè ponakan kaulâ, bânnè binèna kaulâ. Aku marè bherri' berkat mulia. Allahumma shalli ala Muhammad. Sip. Mantap, bro, ya, pengajian. Ngetek nih, sekonnya. Sè nomor 2. Malem arè mangkèn ka'dinto para bapa', para ibu, èngghi ka'dinto nyokorè bâdâ tarètan kaulâ ajunan anyar, nyamana Aufa Putria. Andi' pottra sanapa, Pak Suwan? Duwâ', lakè' kabbhi. Binè' kabbhi. Rèng sowarghâ. Hadis jelas. Mon andi' ana' bâbinè' duwâ', pas dididik, èpasakola, èpakanè, terros kemudian èbâlânjhâi, sowarghâ bapa'na. Tuh. Tambâ ayo polè. Binè' polè. Ya. Hah? Enggak masalah. Kaulâ, hah? Iri. Kaulâ neng sèttong, bi. Lakè' duwâ'. Arè sè andi' binè'-binè'. Oh, sampèyan jhâ', Pak. Nalongso atè. Huh, ma' binè' polè. Ma' binè' polè. Dosa. Mon binè' malolo, mon dâteng lakè'an. Tako' andi' manto lalakè', bhender? Tidak usah. Sampèyan jangan pernah patah hati. Duh, pemanian binè' malolo. Bon, andi' ana' binè' jârèya molja'aghi. Dâri sakèng moljâna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu, messen masalah rèng binè' sebbhut. Sè bhâghus èsebbhut bân Nabi. Sè ta' bhâghus èsebbhut bân Nabi. Sèttong conto, "Dakhalat imra'atun an-nara fi hirratin habasatha." Bâdâ orèng binè' maso' apoy naraka gara-gara kocèng sè ètahan ta' èberri' pakan. Kocèng sè bhâghus, sè jhubâ'. Sè bhâghus, Kanjeng Nabi adhâbu, "Bilâ bâdâ orèng lakè' sèttong, èsadhiyâ'aghi orèng binè' pa'-empa' è sowarghâ." Berarti rèng binè' bânnya' maso' sowarghâ. Sè jhubâ', dhâbuna Kanjeng Nabi, "Engko' la marè entar ka naraka, ternyata penduduk terbesarnya adalah orèng bâbinè'." Dhâddhi sè bhâghus sè kabâdâ, sè jhubâ' è bâbâ. Orèng jhâ' ghi' muslim binè'an malolo. Jhâ' rèng anan binè'. Ini kok bentar dia malolo. Lakè'an tenang, sampèyan roko', Pak. Èngghi. Mon rèng binè' ka'dinto pas bhâghus, maka na' potona insyaallah bhâkal dhâddhi na' poto sè bhâghus. Amin. Karena rèng bâbinè' ka'dinto para rabu yang menentukan, banyak menentukan masalah anak. Anak bhâghus ta' bhâghus, apa dan ibu. Dhâddhi binè' ka'dinto luar biasa. Bahkan, orèng bâbinè' ka'dinto para rabu diberi contoh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanita cerdas, satu contoh, Aisyah. Adhâbu, adhâbu, kadhi ponapa? "Khudhu nisfa dinikum, khudhu nisfa dinikum min hadhihil humaira." Ambillah separuh agamamu itu, tanyakan, "Min hadhihil humaira," dari perempuan ini. Humaira, rang mèra pèpèna mon parappa'na pegghel. Sih, dhâri raddhinna, ya. Bânnè polana bheddhâ, rè. Glowing ongghu jâ, Pak. Dhâddhi Sayyidatina Aisyah nè mon pegghel, mèra ka'dinto. Sih. Karena èkoca' Humaira. Bânnè Suwaida. Mon ghulâ bân sampèyan kan Suwaida. Wahai wanita-wanita yang celeng dan ma'ar. Nèka Humaira, pèpèna kènto bâk rang mèra mon pegghel. Wah, ini ibu, ya. Masya Allah, luar biasa nih. Lah, nèka ghu'-lagghu' sampèyan bhâkal tapangghi sowarghâ. Amin. Acabis sampèyan ka Sayyidatina Aisyah ghu'-lagghu'. Amin. Pas acabis sampèyan ka Sayyidatina Khadijah. Amin. Pokokna amin ghâllu. Matemmo, maso' ta' maso', matemmo ghu'-lagghu'. Èngghi? Coma, bâdâ coma. Kaulâ matora ka Pak Asmat. Sakeluarga, andi' pottra binè' ka'dinto, Pak Asmat, panjhennengngan molaè samangkèn dhuli du'aaghi. Du'a napa-napa, Pak Asmat? Malar moghâ andi'â manto sè saleh bân manto sè bisa menurunkan keturunan sè ghus-bhâghus. Kok pon ngabâlâ. Parlo bâdâ apa, amin, bân. Bâdâ ka Pak Asmat, sampèyan jhughân adu'aaghi, Bu, ghi? Masa' kèyaè jhâ' molaè ghi' kènè' lè du'aaghi? Bâ, Nabi Ibrahim ghâruwa sè adu'a, "Rabbi habli minas sholihin," molaè ghi' ta' andi' pottra. Mèyan sè la andi' ana' buru adu'a. Lo, po. Nabi Ibrahim molaè ghi' ta' andi' pottra la adhâbu, "Rabbi habli minas sholihin." Parèngè abdhina, ya Allah, dhâri orèng-orèng soleh. Ini kan. Mangkana pas èparèngè na' poto sè sabbhâr. Sèra? Nabi Ismail. Mangkana sampèyan mon ngomong gini-gini nèka pottrana, jhâ' andi'â manto sè saleh, ghu'-lagghu' sè bisa nyambi ka aghâma sè bhâghus, toronnaghi na' poto sè ghus-bhâghus. Amin. Mon la sanèka nèng wah na' potona ghus-bhâghus. Pakowa cellep pangghâliyân rèng towana. Duh. Apa dhunnya ta' sabârâmpa èbhândhingngaghi andi' na' poto bhâghus. Andi' ana' pètto' apal Qur'an kabbhi, Bang. Huh. Oke, amin, mon ta' èpamondhuk. Oke, pas nyamana amin, ta' bisa jâ. Pamondhuk, Pak. Pasakola, pasepa', Pak. Kor sènga' ta' langkong, saporana. Panjhennengngan ka'dinto, mangkèn ka'dinto para rabu, mènabi kèng mamaso'a ka rumah-rumah tahfidz. Pajelas ghâllu, rumah tahfidznya itu sumbernya dari siapa, gurunya siapa. Karena khawatir mangkèn banyak rumah tahfidz. Aro sè bâdâ kabhâr. Ghâruwa, ghâruwa. Sè bâdâ kabhâr, ro. Sè merrè, ro. Ya kan bâdâ, ro. Pas èkoca', kiai pondok pesantren menghamili santrinya. Ajâ aghâbâyân fitnah ka pondok pesantren. Padahal itu bukan pondok pesantren. Itu cuma rumah tahfidz. Rumah kos-kosan yang ngapallaghi Quran. Rebut di pondok. Pondok laèn, lho, berrit, lho. Tadâ' carètana kiai rè wano-wano, abang-ghârâbâng ka santrè binè'. Ma' moto. Cermet, wa. Kaulâ mangkèn, pondhuk binè' asal kaulâ kan semma' bân roma. Bâk semma' ka roma. Ngallè kaulâ mangkèn. Aghâbây kamar, wak jauh gitu. Apa? Arèya, padâ abuk-bulubuk. Apa? Wah, jadi mau padâ nafsu atongketta. Nga', wah, mon ngabâs glowing rogi, pak, pon benar. Ca'na ghellâ'. Lakèna sampèyan padâ sanèka kèya. Mon rèng lakè' pagghun deg-deg-deg, ya kan padâ sanèka. Èngghi, Pak, èngghi. Oh, iyâ. Mon pas bâdâ rèng lalakè' pas ngoca', "Kaulâ, ghi. Mangkè bâdâ rèng lalakè', rèng bâbinè', ya, dâ' para didin, ghi. Kaulâ ta' ngerotan, nèng." Vaksin. Berri' Moderna, Pak. Kapètto'. Langsung aghentang, Pak. Iyâ, jadi mon rèng lalakè' ta' terro ka rèng bâbinè'. Bodoh amat. Ya, tapi sebisa mungkin harus menahan diri. Ya, kalau hanya mengagumi itu cantik, itu cantik. Ya, biasa. Ijâ' la rèng lakè'. Padâ tao kok kemma sè celleng, kemma sè mèra, kemma sè biru. Padâ, thank you. Mon rèng binè' pajhât enten. Arè kok hebat rèng binè'. Kecuali sè cè' lètèr, ro. Rèng binè' nèka malarat sè pas ngoca', "Aro ghântheng kok terro karowa," malarat. Malarat. Kèng kecuali jân segi ghuru. Kelompok litrun-litrun. Lètèr-lètèr. Iyâ, dina toro', malè sara. Malè ambu. Bagian bâbinè', sènga' jaga. Kalian kalau sudah punya suami, HP itu dijaga. Paham? Jari-jari itu jaga. Terutama kepada mantan-mantan, teman-teman sekolah dulu, khawatir belum move on. Reuni alumni. Ya, merè, merè. San la bâdâ reuni alumni bânnya' merè, Pak. Lambâ', aduh, Kak. Awa, tidak, anu, ghuru, tidak kesampaian, wa. Pas lèrèk polè, terro polè, jhâ' napa. Sènga', sènga', ngastè. Siap? Kènè' sarè sè lakè' wa sè nyarè pèssè. Ghun ta' biru. Dua ghellâ'. Oh, apa jâ' wa? Ta' temmo potongna. Lessor, wa. Èngghi, Pak, èngghi? Wa. Ngèdingngaghi. Karo curhat, wa. Ta' leddhu onto. Wa, bâsaghi, wa. Kènè' sarè, Fatihah, du'aaghin. Mon sampèyan bhuto pèssè, èparèngè, du'ana, pasanta' malè lancar rejekkèna, malè barokah. Èngghi? Ta' ghâmpang dhâddhi rèng lalakè', ta' èngghi, Pak, èngghi? Polana neggu' tèngka, ajâgâ kaamananna binè, ajâgâ kaamananna ana', betul? Ajâgâ kahormatan binè, ajâgâ kahormatan ana', betul? Ta' ghâmpang. Mon sampèyan ghâmpang. Ka dâpor. Atana. Ka jeddhing. Ra-kora. Mandi. Ajhâringkit. Marè dâ' iyâ, tar ka, ano, apa roh? Tar ka kamar. Mandiin ana' bân ano dhâggi' pas adhândhânin ana'. Maso' ka kamar tèdung, ladhinin lakè. Hanya itu. Biri' pèssè. Karè sè abâlânjhâ'â, betul? Bâs-ngabâsaghi roma, horden korang bhâghus, sessa. Selesai. Pendidikanna ana' ghun ngajhâri, a, a, ba, ba, ta, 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 ba, ta, ba, a, ba. Kan sering kayak gini. Mon rè bânnè ghun ba, a, ba. Bâu. Ameng. Apa ongngu? Apa? Ta' rèng mon pas pangajiân nga' rèya ghântheng kabbhi. Ello' san la maso' ka kantor. Kamma kantor ghi? Rao. Kan kantor ghi. Kantor pelayaran. Oh, bu, ghâjâ' bân ombâ' sè tèng-bhântèngngaghi. Allah, nèser. Dhâr mat salamet kabbhi. Dhâr èpalancar rejekkèna, ya. Bâdâ ta' osa ka ombâ'. Alako ètambâ. Oh, tambâ. Aghâbây ano, ano apa, bujâ, ojhân. Aduh, la pelengngen. Wa, namen jhâghung. Jhâghung apèles. Wong sè anandu. Temu, duh. Sampèyan dâ' iyâ. Duh, sè lakè' lebbâr tèngghi salajâ, duh. Duh, la. Apa ta' ghâmpang dhâddhi rèng lalakè', kan? Berrâ', Pak. Tèngghi, Pak, ghi? Berrâ'. Mon rèya berrâ'ân bilangan dung. Lahèr, ngemban, nyosoèn, kan sini kan? Matè dung ana', betul? Kèng mon rèya ngèng, berrâ' sabhârângnga. Ghun toju' ngantang aghellâ' rowa. Kan soro aghellâ' jhât sakanca'an. Arapa nè ta' stres. Dâ' iyâ mon èro-toro. Bhender? Apa ongghuwân? Empèyan mon tèdhungnga sanggup aman. Jhâ' rèya dul mamadun. Oh, lho. Jhâ' rèng bâjâ nèka nèng engko' arèsan. Ayo ngene, la namboy masana polè. Ta' èkèdingngaghi, gigir. Aduh, ghellâ' ngono. Kèng tèghâl, Pak, ghi, ghulâ mator ka sampèyan, ghi, Pak, ghi. Pajhât panèka dhin empèyan karna èkaghâbây dhâri tolang roso' sè bilu. Hah? In dhahabta tuqimuhu kasartahu. Mon empèyan langsung entar ka roso' sè bilu ghânèka langsung èpalorosa, potong apa? Tat. Nèka, Pak, langsung. Empèyan mon andi' sala binèna empèyan, Pak, langsung gir-gigir empèyan. Langsung, Pak, ngoca', "Pèsa kok." Pèsa. Ola ta' cermet kok bâreng bâ'na. Mayu la, mayu, muli. Bener. Aro potong la. Potong. Aja potong. Payah. Wa in taraktahu, bilâ torot bân bâ'na, lam yazal a'waj. Bilu mon ollè torot, jân bilu deh. Kadhi ponapa carana? Èntarèn. Pasemma' ka apoy. Marè dingat. Pasemma' ka apoy. Pel-keppel. Pikirkan perrèng apa ya, kuang? Ini lagi. Aman. Bro. Dâ' emma. Ghulâ mangkèn nèka apoy. Apoy nèka adalah sinar. Dhâddhi sè bâdâ bi' ghulâ nèka adalah sinar. Mangkèn nèka pel-keppel. Dhâggi' keppel, Pak. Ghulâ kan marè ngoca', Pak. Ngghi. Dâdâ' sapo lè pèkkèranna. Jadi kaki, ghulâ kan marè, pon, ngghi. Nah, ghulâ la dhâddhi apoy kan, ngghi. Bi' empèyan èterraghi ka kanto, binèna empèyan terraghi. Èpapajemma' bân ghulâ. Bâdârâ bân ghulâ. Kan ghellâ' ro, ano, rèng ta' kodhungan sè kodhot-kodhot. Aro kan, iyâ, èpot-poton. Tajâ', Bapak. Sret, tajâ'. Dhâggi' pangoca' empèyan ka binèna. Bârâmma? Bârâmma, Dep? Ini. Bârâmma dhâbuna Kè Musleh? Ambu, èko kodhung. Nah, jadi ya. Jadi pas nèka, sret, jadi. Ghu'-lagghu' mon pas nèka terros, loros. Amin. Amin. Mon pas nèka terros, loros. Yo, perlahan-lahan dan butuh sabar. Geng sabar nèka, Pak. Pajhât la paè', nyaman la sabbhâr. Paè'. Maka dâri ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan harus memang ekstra sabar dan ekstra hati-hati. Terutama orèng binè' ka'dinto, pahami di waktu-waktu tertentu yang memang emosinya melonjak. Bilâ, Kè Musleh? Dingngaghi. Haid. Nifas. Ta' ngennèng arèsan. Lesso ngembhân ana'. Dâlâ sè adhândhâna ta' kajhâpo'. Ghi, ghi, bhender, bhender, ghi. Aro ngastètè ro, Pak. Mon lèbât dâ' iyâ ro, jhâ' no-ano, jhâ'. Ngastètè, la neng, dè. Neng, bhâi bâbâ'ân ghi' sana. Neng malolo, Pak. Pangoca'. Anapa ma' neng-neng malolo, ya? Mola ghi' peggel. Duh, neng-neng peggel. Ini bah ngoca' malolo. Anu, gini, no. Jhâ' bhânta malolo, nah. Sala polè. Dhâddhi sè saè bârâmma, ghi empon ro'-toro'aghi. Dhâggi' empèyan dhuli kalowar. Tèmbhâng bellâ'. Dhuli kalowar. Ada apa, Kè Musleh? Ngala' nyèyor. Pabellâ nyèyorra. Tèmbhâng mabellâ cèthagghâ nèka. Pabellâ nyèyorra. Bellâ ènom. Kan bhidhâ. Otabâ nyarè bur-lebburna. Napa bur-lebburna rèng bâbinè'? Iyâ, lo, neng-neng. Tapi sejauh ini kun mas malolo. Lo, neng. Jalan-jalanan. Angocang. Ngakana apa mellèya kalambhi? Mon ngakana nyarè bârung pateppa'. Mon mellèya kalambhi, mellèya kalambhi nga' apa? Pas dimma tokona? Yang jhâ' ngajhâk malolo, pessen abâs. Aro mon kadhung lè-mellè bânnya'. Apa dina? Wah, entar ka toko kalambhi. Sabbhâr, mèyan. Jhâ' noro', jhâ'. Buseng, mèyan. Aroko'. Aro kabbhi sè èoddhiyaghi makè ta' mellèya. Nyarè can sè mèra, lè bherri' mèra, nyarè sè mèra atè. Nyarè can sè biru, èbherri' biru, nyarè sè toska. Pokon posang, tidak mèyan koro'. Pangoca'. Dâmma, yâ? Di luar. Apa? Marè. Apa? Isi bâjârâ. Iyâ. Iyâ. Empon. Sabbhâr, polè. Sanèka. Paham, ghi? Èngghi, pas ngoca' ghuru sè binè' sandhâ ma' ka romana, pas ngoca' sanèka. Kopi apa susu? Jadi, ya. Ada pidato malam Jumat, ya. Teko coba ada susu, ada kopi susu. Apa minta sakettheng kopi susuna? Apa minta sècèr-èncèr? Arowa, apa, makè napa bherri'na nasè'? Nasè' bhuto jhuko' napa? Sanèka. Lagghu', komat polè. Pabânnya'è pèssèna tompes. Oh, lah, ini ka'dinto para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jadi, kaulâ bân ajunan harus pintar-pintar. Yang ketiga, lè bârâmpa bher? Sèttong. Sih, cepet, ya. Ora ollè sajhâm, Pak. Nah, mondolo, kok iki-iki mondolo. Kaulâ mangkèn malem, malem napa mangkèn? Jumat, kan? Pokol 12, ka'dinto bâdâ istighasah è bengko. Korang langkong rèng 3.500. Kaulâ sè mimpin. Ya, kan? Jadi, mon kaulâ tadâ' nèser, kan? Karena biar la tobuk, kan? Nomor tello', dân kaulâ terro matora tentang pendidikan anak. Èngghi? Wahai para bapak, para ibu sè bâdâ è ka'dinto, na' poto ka'dinto mènabi terro dhâddhiyâ orèng bhâghus, palèng sakonè'na kaulâ bân ajunan ka'dinto harus memilih satu di antara dua. Satu di antara dua. Èdingngaghi. Nah, ma'an, Ki Muslim. Jangan pernah jauh-jauh dari lembaga pendidikan dan tempat ibadah. Betul? Bila kaulâ bân ajunan ka'dinto sulit mengontrolnya, maka pilihlah opsi yang kedua. Apa? Sedekain. Nah, sedekain. Jangan jauh-jauh dari lembaga pendidikan dan tempat ibadah. Karena bagus ta' bagussa manossa ka'dinto, tong, ètantowaghi dâri èlmo. Dua, ètantowaghi dâri ibadahna. Orèng nèka, mau. Arè. Ta' langkong. Mau manjang. Sebentar. Arè apa' ka bahasa Madhurâ diindonesiakan. Kaulâ andi' kanca lambâ'. Kiai ada. Pangoca', keluar sedikit. Keluar sekejap, ro, lho. Keluar sedikit. Èngghi, enten kaulâ ta' co-ngoco. Ta' onèng mangkèn ghi' bâdâ napa bhunten. Dhâddhi, kiai parèksanè bâdâ namong. Kiai ada. Ya jawab, keluar sedikit. Dhâddhi mon keluar sedikit, ngara ghun mo'-ngomo' deh, ya. Ada, ada, ada. Ya, tapi kan mon rèng Madhurâ kan mon bahasa Indonesia kan padâ campuran kèya. Situ ke mana? Bahasa apa nih? Ini saya ada jalanan ini. Bahasa Madhurâ salbut. Pon, padâ. Orèng nèka mon ibadah, bas ghi, kaulâ lebur ibadah. Ghi. Kamma bârâ'na, Nyi? Bhender kok la? Kita kok salah, roh. Ibadah kaulâ, Nyi, ghi. Kaulâ mangkèn ibadah. Parappa'na abhâjâng, nèka, Nyi. Nèka tidak sederhana. Kaulâ bân sampèyan nèka bânnè ghun hanya Allahu Akbar. Bukan hanya begitu. Tapi seluruh gerakan-gerakan itu memang dicontohkan oleh Rasulullah dan itu memiliki rahasia-rahasia. Dan itu bilamana dipahami satu persatu. Dan kita berpikir, dan itu kemudian dimasukkan ke dalam hati, dan itu kemudian diresapi, maka itu akan menjadikan kita orang saleh. Amin. Èngghi? Satu contoh. Kita itu tidak diperbolehkan menunduk, terlalu menunduk kepada selain Allah. Kenapa? Karena nondhu' ka'dinto, inhina ka'dinto, Hanya yang pantas adalah untuk Allah. Karena kita adalah tunduk patuh kepada Allah. Kaulâ tanya ka empèyan. Empèyan nèka jurâghân napa kabulâ? Èolangana polè. Ora napa tèng nyokot, ghi. Empèyan nèka jurâghân napa kabulâ? Sip. Mangkana Nabi Muhammad ka'dinto, titel yang paling disenangi oleh Nabi Muhammad adalah Abdun. Sehingga dalam kisah Isra Mi'raj, Allah memakai titel bi abdihi. Subhanalladzi asra bi abdihi. Kabulâ. Oke. Sèra jurâghânna? Sèra kabulâna? Oke. Berarti sampèyan nèka kabulâna Allah? Sampèyan nèka kabulâna Allah? Pon. Pacekka' ghâllu. Tamen. Abâ' kabulâna Allah. Kaulâ tanya ka sampèyan. Sampèyan èbâjâr ta' èbâjâr, terserah sèra? Jurâghân, betul? Èparèng ta' èparèng, terserah jurâghân. Kèng kaulâ tanya ka sampèyan. Mon sampèyan lakona bhâghus, sampèyan istiqomah, sampèyan tepat waktu, insya Allah bhâkal èbèrri'na bonus bân jurâghân. Betul? Kan salat ka'dinto, "Innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta." Kitaban mauquta. Salat itu sudah ada waktunya. Bilâ kaulâ bân sampèyan nèka tepat waktu, jurâghân nèka pastè aberri' bonus ka sampèyan. Sampèyan mon maso' ka sakola'an, bilâ on time, sampèyan ka'dinto kol 7 maso' kol 7, bahkan 6.30 la maso'. Ka'dinto sampèyan insya Allah bhâkal bâdâ bonus dâri kepala sekolah. Betul? Kèng mon ta' tao maso', checklist sampèyan. Ter, sala ka'dintona pulpenna, bolpoinna, bânnè ngangghuy bârna celleng. Mèra, Pak. Ambu, ambu, ambu. Èngghi. Dhâddhi pas ngoca', "Resign, resign, resign. Ambu, ambu, ambu." Lah, kaulâ bân sampèyan abhâjâng tepat waktu. Ngabdi ka Allah, nondhu' ka Allah, pasra ka Allah. Bi' sampèyan dimaknai dalam hati bahwa kepasrahan itu betul-betul adalah kepasrahan. Abâ' ta' andi' pa-ponapa. Hanya Allah sè bhâkal aparènga kaulâ bân sampèyan. Sè aberri'na kekuatan hanyalah Allah. Bila seperti itu, rè'-marèna abhâjâng sampèyan nyaman, atèna nyaman, atèna tennang, karena kita sudah mengingat kepada Allah. Jelas? Ya, mon abhâjâng salang pasowat. Padâ bân ètèk mandi ka songay. Tek, tek, tek. Cek, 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 cek. Adâ' kotor malolo. Padahal dhâbuna Kanjeng Nabi, bhâjâng nèka padâ bân aèng sè aghili neng è adâ'na compo'. Mon mandina lèma kalè saarè samalem, tadâ' kotorna. Bhender? Kèng, la bâdâ kèngnga, coma kor pamandina bhender. Kèng mon mandi ghun acangrep. Sabun ta' ngangghuy sabun. Pas langsung jâgâ. Insya Allah, di balik kuping akut-lukut. Orèng ma' manya'ana, iyâ, èngghi, èngghi, Muslim. Ca'èpon, "Innas sholata tanha 'anil fahsya' wal munkar." Sungguhnya sholat itu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Tapi kenapa, Kiai, masih ada saja orang yang sholat tapi libur ke maksiat? Jangan salahkan sholatnya. Salahkan kepada orang yang melakukan sholat. Benar apa tidak itu? Sesuai anjuran apa tidak? Diresapi apa tidak? Kalau tidak diresapi dan tidak benar cara mengerjakan, maka itu tidak akan pernah ada pengaruh efek yang benar. Ya sama seperti dokter. Kok ndak sembuh saya, dokter? Aturan minumnya diikuti apa ndak? Larangan makanannya diikuti apa ndak? Kamu disiplin apa ndak? Ya ndak, dokter. Kan bilâ ta' kèra bârâs. Paham? Jhâ' rèng aturan dokter bhâi la dâ' iyâ, polè aturan Allah. Lho, ulama-ulama rèng wali-wali rè ampon ngèco', rèng. Ngèco' apa, Kè? Ngèco' bâkto. Sè laèn ngèdhâk jâgâ lem-malem. Rèya, ma' ta' ollèya bonus. Yâ, orèng dâ' maso' kantor, maso' kadâ'. Hah? SLJJ, saluran langsung jarak jauh. Pokol 12 ta' patè bâdâ orèng ngangghuy. Bilâ sèyang sekut trouble, nyambung terros. Marè nyambung, matè. Nyambung polè. Bung-nyambung malolo. Betul? Tapè mon ghulâ bân sampèyan lem-malem, SLJJ, saluran langsung jarak jauh. Orèng ghâ' sè ngangghuy. Nèka hanya dipakai adalah orang-orang khusus. Maka pemberiannya juga adalah pemberian-pemberian khusus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Pola kerja taman jat sogi. Pas ngoca', "Rajâ." Ah, jhâ' rajâ, jhâ'. Ma' ta' rajâ. Jhâ' laèn ta' jâgâ, jârèya jâgâ. Kèng arajâ syar'i. Arajâ kèng secara syariat. Pesugihan, pesugihan. Apa boleh pesugihan dalam Islam? Bânnya' contoh-contoh pesugihan. Contona, pabânnya' maca istighfar, maka bhâkal èpabânnya' dhunnya. Apa ta' pesugihan? Kèng pesugihan secara syariat, bukan pesugihan yang ala-ala kawèn kajâwèn doang. Ada tumbal-tumbal. Tumbal apa? Ada. Ta' osa maca, jhâ' gratis. Istighfar gratis ta' gratis? Sholawat gratis ta' gratis? Bhâjâng gratis ta' gratis? Kèng ma' dâ' rèng mellè. Ma' ta' patè paju, dhi. Hah? Lu gua tanya. Ta' langkong, ta' langkong. Saporana. Bhânten Musleh Buru. Ngghi? Orèng nyenno' nèka majâr ta' majâr? Majâr. Orèng mabuk nèka majâr ta' majâr? Ma' laris. Dhâddhi berarti naraka nèka para rabu èbelli. Sowarghâ dâ' rèng mellè. Ghetton kok. Kan Allah jâlâ cè' sarana adhâbu, "Afala ta'qilun?" "Afala ta'qilun?" Apa bâ'na ta' andi' akal? Apa bâ'na ta' mèkkèr? Dhu jhâ' bhârâng sowarghâ la èpagratis, gratis, gratis, gratis. La dâ' biayana, ta' èbelli. Naraka rang-larang. Bâdâ sakalè apolong tèdung mon kellas artis satos bârâmpa ca'na. Juta nè, ya Allah, ango'è kabelliyâ sabâ. Tèmbhâng èkabelli lokè'an cè' copè'na jârèya. Ajjhi, kok. Oh, kodhon. Iyâ, itu, nom. Enten saporana, saporana. Kaulâ ngabâlâ bâdâna tèngghi. Kenikmatannya sebentar. Betul. È dimma bâdâ rèng alako ngajhi satèya 3 jam, mon ta' kèmbhâng, Ka'. 10 mennit marè. Mon dâpa'. Mon dâpa' ka rèng lesso, 5 mennit, iyâ, marè. Mangkana pas ghighiri malolo bân rèya. Betul. Coba, 5 mennit èbelli polowan juta, ratosan juta. Coba bayangkan. Sè solat ka'dinto nèng sakejjhâ', kèng. Kèng ibadah panèka para rabu bilâ yangkui, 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 yangkui. Tennang atè, pikiran tennang. Orèng maca sholawat para rabu, ghun karè akebbi. Apa jhâ' ghun akebbi? Allahumma sholli ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman. Ghun karè akebbi. Padâ rèng mellè. Mala mon bâdâ rèng mokèman pas ngoca', "Sih. Ngabbher, ghi." Jhâ' tampèlè. Mon ghulâ ta' todus, ghulâ man-kamman. Mon ghulâ tadâ' rèng ngajhâk bhentang, awirid. Makè nèng nyamper, la, la, makè ngèdingngaghi bhentang orèng. Jhâ' sè salamet engko'. Kaghi. Sè salamet bâ'-abâ'ân ma' ngèdingngaghi bhentang orèng. La, dinè sangko nyèhèr. Jhâ' engko' jhâ' tokang sèhèr. Ko' andi' ana' tello', na. Kan olèn sèhèr, ro. Mengandung tabu'. Kan jhâ' tokang sèhèr. Dinè la ta' osa ngèding-ngèdingngaghi bhentang orèng. Huh, pakowaanè. Enga' nèng Mesir, yu. Enga' mon apa, anu, apa? Bulân Ramadan, nèng tas-tas bis sambi buru sè maos Qur'an. Nè buru dâ, yu. Yu toju' buru sè maos Qur'an. Bâdâ nèng halte-halte bis, maos Qur'an. Huh, gâ', gâ'. Pakowa mon ètellango wah dâ' iyâ. Ghâporana bhâi la, ta' osa satellango jâ. Ghâporana bhâi la. Pas bâdâ nè, toju'-toju' nèng dhi wah ngastanè Qur'an, rip maghrib ngastanè Qur'an kabbhi. Pakowa lebur. Ngastanè rèya kabbhi. Iyâ kan? Mon mah lebur ngastanè Qur'an. Arapa la, ghâllu, ghâllu, ghâllu. Apa sakèng? Samalem bhâi. Pakalèbun mabâdâ, anu, mabâdâ sayembara. Poko'na sapa sè pato, èberri'na pèssè 100.000-an. Neggu' Qur'an bhâi ta' osa bâca. Dâri maghrib sampè' isya. Neggu' dâ' iyâ. Coba abâssaghi, cellep atè, ngabâssaghi. Èngghi. Lha jhâ' ghânèka bhâi nèka. Adâ' sè neggu' Qur'an nèka. Ghânèka bhâi. Paapolong nga' nèka. Bâdâ pangajiân nga' nèka. Kaulâ ngèssè, sampèyan mèrengngaghi. Jhâ' manfaat, amin. Tuh, jhâ' cellep ngabâssaghi. Salamet sampèyan. Enjâ' ta' kèra ongghâ, jâ. Nè, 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 ta' kèra ongghâ, jâ. Sè ta' sèrè, ta' kèra ongghâ, jâ. Ta' kèra. Tenang, tenang, tenang. Iyâ, jhâ' amin manono. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan lebur alako kabhâghusân, ayo, salamet, insyaallah. Salamet. Jadi ada mawon, ya. Jhâ' la marè kabbhi, ya. Nyuwun karè sè alako, sampèyan itu. Lagi. Mangkana, ayo, persiapan untuk selalu berbuat kebaikan. Mon bâdâ kalakowan susah, memang kita tidak bisa menghindari, tapi paling cepetan korangin. Nah, dâ' iyâ la. Korangin. Bulâ pas ngoca', "Ambuwin." Oh, ta' kèra bisa, jâ. Korangin. Kaulâ mator sanèka, mon bisa sampèyan sè ta' akodhungan, molaè lagghu' kodhungan. Mon cè' ta' bisana. Dâremma, yâ. Maso' ka dâlem roma, jhâ' kalowaran. Makè bânnè kodhung sè bukka', kalambhina bukka' dâ' jâ' iyâ. Mon dâlem roma, èngghi? Pon bân lakèna, wah, polè bân lakèna. Los dung la jâ' iyâ. Ana' kota ro-noro jâ'. Kèng mon la kalowar dâri roma. Sabâb ka'dinto bâdâ ajnabi, bâdâ rèng lakè' laèn sè bânnè mahram, tolong ditutup auratnya. Oh, Bu, ya, kalambhi dijaga. Bulâ lebur nèka kalambhi, anu nè, jilbab-jilbab sè aburu-gelubur gitu. Enjâ' oghun, ajâ mon èbâdâi. Lebur, lebur, lebur. Alhamdulillah. Sakalangkong, sakalangkong. Cantik sampèyan mangkèn. Nggur, cinta ghi, Pak, ghi. Tao lagghu'. Anu, ya, Pak. Napa ghunana cokor? Ya Allah. Lara, rèng binè' nèka mon sajân jual mahal, sajân mahal. Dhâddhi sajân rang-malarang, sajân larang arghâ. Coba sampèyan, coba rèng binè', pajhât sampèyan lepas nunduk. Pas habis bunyi. Padâ saèyan, èngghi. Aro sè lakè' aro pas penasaran. Ya, mak sapa ya, lu ngarep kenal. Larang, Pak. Wuh, wuh. Cok kita nyapa, nyapa kado. Dan itu ya. Nah, lebih ada perubahan. Ini. Nah, terutama dikit ka pottrana nèka pas terros noro'-noro'. Sè lakè'an nèka bânnè kèng ta' manglowa, kèng lakè'an tako' ka sampèyan. Sampèyan mon èghighir, ghighir sakalèyan. Èghighir sakalèyan, sampèyan ngalto' mon pèttong kalè. Dhâddhi sè lakè' pas neng. Buruwa'an, adhem ayem. Tèmbhâng atokar manono. Pas tokar manono, dhâggi'an pas dhi-budhina, pas bi-anan, pas ngoca', "Ya, la komat. Ronde pertama." Neng pas enga' smackdown gini-gini. Mohon. Ya, coba nèka. Terus selamat kabbhi nèka. Torè, Pak. Ghellâ' bâdâ gempa bumi. Oh, bâdâ polè. Bâri' bâdâ gempa bumi polè. Pas Gunung Merapi. Èngghi, bâdâ gempa bumi. Ghellâ' bâdâ gempa bumi. Taon Madhurâ tandhâ kan. Bâdâ. Adâ' mon Madhurâ. Mon satèya, kaulâ jamin malem Jumat, ampon bânnya'. Gempa regional. Tao jhâ' bârâmpa skala Richter. Yang insyaallah ta' kèra sampè' marempa' jâ. Mon ghuna ghuli, iyâ. Ghulâ ngabâs neng status ca-kanca. Bâdâ è ka'emma, apa Sulawesi apa Sumatera itu? Sè gempa, terus kemudian, hah? Oh, NTT ya? Flores, ana gempa. Pas ghellâ' polè neng è daerah Jember bân Lumajang, iyâ? Heeh, ghellâ' gempa. Èdingngaghi tako' mè' ghellâ' dâpa' dâpa' nè. Terselamat nè, ya? Ghulâ minta tolong. Siap, ya? Ayo, ghulâ ngajhâk ka sampèyan, ghi. Sini, Pak. Ayo membuat gerakan sedekah setiap hari walau 1.000. Bân arè kodhu makalowar sedekah, walaupun 1.000. Tèngghâl pon la sabâ' è kotak amal, kan ta' kèra ghighiri makè 1.000 bân kotak amal. Jhâ' kotak amal neng-neng jhât ta' dâ'-madâ' remmana rowa. Aro makè sè 100 ta' ngoca' sakalangkong, 1.000 ta' ghighir. Sabâ' dâ'. Ghi? Pokok bân arè, bilâ mella' mata, sobbhu, bhâjâng, pakalowar bâ' 1.000. Demi keselamatan, Pak. Ghi? Kèng ghânèka lebbi dahsyat tèmbhâng ca'-bâca'an. Sampèyan onèng, bân. Testimoni dâri sè capo' erupsi Gunung Merapi, pas bâdâ roma sèttong, ta' èano abu kan. Iyâ, bâdâ kan? Ternyata rowa bhâsa Indonesia, ta' patè tao teppa' ka rèng Madhurâ. Nah, apa, Pak, bacaan yang sampeyan baca, Kak? Ghi ghun Yasin, ya. Qul hu, iku ghun, ghi. Tapi saya yang wajib setiap hari adalah bersedekah. Oh. Jadi pon sedekah memang luar biasa. Jangan rit-cerit. Paseddheng mangkèn. Mon sè andi' pèssè nèka, paseddheng. Kèng sèttong. Bâdâ ongghu, Ma. Mon can ghulâ nè. Kèng nèka kurang digerakkan. Apa, ya? Nyarè na'-kana' yatim, jhâ' adhânte' tangghâl 10 bulân Sora. Jhâ' èghâporana bânnya' na'-kana' yatim. Èngghi. La berri', dingngaghi. Osor. Pas parèng nyobâng. Wis. Osor, parèng nyobâng. Osor, parèng nyobâng. Napa, ghi? Manfaatnya, ghi? Yalin qalbuka wa tudrik hajatak. Atèna empèyan lemmes, bân hajat empèyan tekka. Ih, ghâmpang, kan? Empèyan mon ta' andi' pèssè, para' ghun andi' bakso. Osor cèthagghâ, kèng sanèka gerakanna. Irhamil yatim, wamsah ra'sahu, wa at'imhu min ta'amik. Kasihi anak yatim, usap kepalanya, dan berilah makan apa yang kamu makan. Dhâddhi, empèyan mon ngakan bakso, berri' bakso. Nèka, na'-kana' yatim. Tapè yatim sè ta' bâlik. Oh, mon yatim towa. Engko' yatim. Ngolo abit mon yatim, mon. Bânnè ghun yatim, ghun piatu. Mara bânnè berri'na. Kèng jhâ' kosor cèthak ghulâ. Sè bhendher mon la towa nganèka bânnè kosor, congkottaghi. Nèka sè nèka, nèka sè nèka, nèka. Ta' napa, ta' napa. Bapak, Pak Open. Oke. Kèng bânnè dhâbuna Kè Sattar rowa. Tako' pagghun cocok ka embu'na. Paètolong bân bu-embu'na nèko. Ghi' ta' arapa ghi, kon ta' atokaran. Tar sakalangkong, tar moghâ rajâ manfaat, rajâ barokana. Ngèrèng du'a, khusus du'a na' poto. Ngghi? Ngèrèng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah. Salatan tusallimuna biha wa tusallimu ahlana wa auladana wa aqribana wa ahbabana wa muallimina wa muta'allimina wa asdiqana wa jiranana wa tusallimu buyutana wa masajidana wa ma'ahidana wa madarisana wa mazari'ana wa makatibana wa jami'a mahallatina wa amwalana min syarri zalzalatil ardi wa harakatiha wa min syarril amtar war riyah was sawa'iqi wa ghairiha wa min syarri sayyarati wat ta'irati wal bawakhiri wa jami'il markubat wa anwa'iha wa min syarri waba wal afat wal ahad wa asbahiha wa min syarril jinni wal insi wal wuhush wat taghut wa syayatini wa kaidiha wa minat taraddi wal hadmi wal harqi wal gharaqi wa jami'il masa'ib mukhtalifatiha wa min kulli bala'in fid dini wad dunya wal akhirah. بجاه المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. اللهم ألهمنا وإياهم علما نافعا لدنيا وعلما ربانيا بكمال الأمن والصحة والكفاية برحمتك وشفاعة رسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق.